Viia le Atua i lenei taeao. Faafetai i vasega mo tatou tua tauloto i lenei taeao. Taga ia, o se viiga o le Atua. Momoli le agaga faafetai i faiaoga, ia le gata foi lea o vasega ia le aoaiga o le Afioga a le Atua. Ia viia le Alii. Faamalo le onosai, faamalo foi faamalolosi. O se mea lava tatou te faia, tatou faia mea uma e viia ai le Atua. Ia agalelei le Atua ma faamanuia le Atua ia te oe. Avatu e le Atua se loto e te fiafia ai e vivii i le Atua. E i ai se isi taimi e toe vivii ai, tala a le Tusi Paia, sili tagata i tagata o le Atua, pe toe vivii tagata ua oti. A le Afioga a le Atua, afai e te oti, e le mafai ona toe vivii. Taimi la lea e te soifua ma ou ola ai, taimi lea e tatau ona fai sau galuega lelei mo le Alii. O lau galuega lelei la, au e fai lau viiga i le Atua, fai mai o lau viiga, o lau taulaga lena i le Atua. A. Tatou tala i lenei taeao, o le galuega 11, fuaiupu muamua seia faagata mai le fuaiupu e fia? 30. A. O le tala o tatou tala, o le Atua o le alofa lava ia. Ina ua uma ona faaolaina ia Konelio ma lona auaiga i Kaisareia, a. Ia ona alu atu lea o Petelo i le ausoo o ta Tusi Paia ua le fiafia le ausoo ma le au Iutaia. Ae faitau le fuaiupu muamua ma le tauga e 11. Faalogo le au aposetolo ma le au uso o Iutaia, talia e nuu ese le Afioga a le Atua. Fuaiupu e 2. Ua alu ae foi Peteru i Ierusalema, finauai lea ma ia o le au Peritome. Fuaiupu e 3, faapea, faapea mai, na e alu atu i tagata, tagata le Peritomeina, na outou aai foi faatasi ma i latou. Ina ua talia e nuu ese le Afioga a le Atua ma ua faaolaina tagata, ligi ai le Agaga Paia. Ia o le manatu o tagata ia, e le tatau ona oo i nuu ese le talalelei a le Atua. A. Pe o le uiga tonu lava lena o le Fasi Faitau. Fai mai na e alu le tagata le Peritomeina. A tou faalogo na tou aai faatasi ma tagata ma tou feoai faatasi ma tagata. Pe o le uiga lena ou te aumai ai le ulutala lena, o le Atua, o le alofa lava ia. Pe a ono tatou faalogo i le Afioga a le Atua, e le faailoga tagata le Atua. E le faailogaina e le Atua se tagata, po o le tagata mala'i, po o le tagata mativa, tagata le faaolaina. Leaga e le finagalo o le Atua ina ia faaolaina uma tagata. O fesili aisea? Ae molimau ai le Afioga a le Atua Ieova ia Esikielu, Ou te le fiafia i le oti o le tagata amio leaga. Aisea? Leaga na saunia e le Atua faaolataga mo le tagata agasala. Afai la e oti le tagata agasala, e le i tau atu i ai le Afioga a le Alii. Afai la e oti le tagata agasala, ae ua tau atu ai le Afioga a le Atua, ae le liliu lona olaga mai le agasala. A. Ia, e pau i luga o le tagata na lona toto. O le ala la lena na alu ai Peteru ina ua, o le mea ua faafetai ai i le Atua, i le usitai o Peteru i le Atua. A o ia molimau Peteru, tou silafia e sa ona faalatata atu tagata, tagata o nuu ese. Ae ua ou talitonu fai mai le Atua e le faailogaina e le Atua tagata. A. Le ala la lena na faalogo la tagata ia, Iutaia, au aposetolo, ua alu Peteru i nuu ese, a, ona le fiafia ai lea. Ae ua alu foi Peteru i Ierusalema o le finauai lea ma ma i latou, au Peritome, faapea mai na e alu atu i tagata o le Peritomina, na outou aai foi faatasi ma i latou. Kerisiano, e le faailoga tagata le Atua. O le Atua, o le alofa lava ia. Tele ni vaega o lo o fetalai ai Iesu, Pei ona aumai foi le Ioane e 3 fuaiupu 16 a. Faalofa mai le Atua i le lalolagi, uiina mai Lona Atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi faatuatua ia te ia, so o se tagata e faatuatua i le Alii, o Iesu Keriso. Tagata na e faaola ai. Leaga e le faailoga tagata le Atua na uiina mai ai lana faaolataga i le lalolagi. A. O le alofa faatamā i lana fanau. Na alofa mai le Atua i le lalolagi. Ae faitau la le fuaiupu muamua e tau le fuaiupu 9. Aua ne i saisaitia le upu a le Atua. Saisaitia le upu a le Atua i uiga o tagata. E ala lana fai mai ai ia Peteru, matou faalogo e alu i nuu ese. E le i saisaitia le upu a le Atua. Sa faalogo Peteru i le agaga o le Atua ma usitai i le finagalo o le Atua. E le i popole la Peteru i tala a tagata. E le i popole foi Peteru i le tagata o nuu ese. Ae na popole Peteru i lona valaauina. A valaauina oe e le Atua i le finagalo o le Atua, e alu ma lou mautinoa, e le saisaitia le upu a le Atua. O uiga o lena upu e le saisaitia le upu a le Atua, e le faapea e faailoga tagata le Atua e. Amen. O le upu a le Atua le upu e ola ai tagata. A e le talanoa la e tusa ma afioga a le Atua. E i ai le mau le afioga a le Atua e tautala, tautala e tusa ma afioga a le Atua. Amen. Ia e faauiga sese isi tagata lena fasifaitau. A foi o le afioga a le Atua e le tusitusilima tagata. E le faamasinoina e le Atua, e le tusitusilima le Atua, e le tuuaia e le Atua le leaga i tagata. Ae a ae iloa le faailoga tagata lea e i ai nei tagata. E tusitusilima i tagata. Amen? Amen. Manatu lava lea sa i lau soo. Mai aisea na e alu ai i nuu ese. Aua ne i saisaitia le upu a le Atua. Talanoa i le upu a le Atua, le uiga o lena fasifaitau. Aua ne i saisaitia le upu a le Atua ona o lagona o le tagata ma manatu o le tagata. Talanoa e tusa ma le finagalo o le Atua. Ae auauna foi, auauna e tusa ma le malosi ua foaina mai e le Atua ia te oe. Amen. Aua le faatelea lou malosi i mea a le lalolagi ma tuuinanau o lenei lalolagi. Tuu atoa i ai lou malosi. Ae a e alu i le Atua, o lea e tuu atoa i ai lou 100%. Ah. Aleluia. Ai e faafiafiaga a le lalolagi i aso ia. A o ina faia faafiafiaga a le lalolagi, o tilotilo mai ke o kalaititi i aso ia. Afai afai mea o siva faagae a tagata, feaei i luga o fale, feaei i luga o fai, feaei i luga o ulu, ka gau i lalo laau, ka moku i lalo pola o fale. O isi a tagata o kau fekuli ua leai ni ie. Fiafiaga a le lalolagi. Ku atoa i ai lou malosi. Amen. Ae a e sau i le Atua, ua saisaitia oe. Aisea? O lagona faatagata. E taofia ai lea o lou olaga, e tau tuu atoa lou 100% i le Atua. A. Amen. Ae alu la i le Atua, tuu atoa i ai lou malosi. Aua ne i saisaitia lou malosi ona o lou vaai tagata. O lou vaai ki faitio tagata i te oe. A. A o siva Tāvita i luma o le ato laau o le Atua. Titi lau ko le ava Tāvita, ia. O la e siva mai Tāvita, toe a le lavalava. Faitio loa le fefine. E la le mea na oo i le fefine na i lana faitio na. Oti a leai sana fanau. Amen. Aisea? Mai ia, oe le o le tupu o le ua, oe, oe, oe siva ua, koe, koe a le lavalava i luma o ou fefine. E Tāvita ou te le i siva e faafiafia i tagata. Ou siva e faafiafia i lou Atua. Mea na eseese ai ma le tagata e alu i le Atua ma le tagata e alu i le lalolagi. Toe alu la i le lalolagi, tuu atu ai lou malosi. E a lau aluga e lakapia. A konga e punga i luga, e siva. Ua lauiee. Amen. E sao. Ae a pe a e sau i le Atua? O e sau e e faapena i le viiga o le Atua. Aisea le leai se ikia lau ee. Amen. Le uiga na le upu, aua ne i saisaitia le upu a le Atua. Afai o ia te oe le Afioga a le Atua, fai se mea lelei e viia ai le Atua. Tuu i ai lau 100%, give your 100% to God. Ae le o le ave lou 100% i moe malele i, ae sau i ua fia moe mai ai i. Ua kele lau mea, gau le alu i ai o. Koe sau koe gau le viiga o le Alii. Manaia o talo, talo fai nai tama. A. Ia koe oso foi la. Alofagia e le Atua foi pe malosi i nai tama, whanau o Samoa. Aua se, i sili atu se viiga o le Alii. A faiaiga, faiaiga faatamalii. O aga ngā tangata i ei le Atua. A. O ai a fiafia i ngā faiaiga e le se ai. A matua fiafia le tagata. Ese le manaia o mea faapena e i ai le Atua i tagata. A. E faafetai foi i tapuaiga a le atunuu. Ua uma la taaloga a Samoa. E tatou tapuai atu taaloga a Niu Sila ma a. Aleluia. Ae faitau foi upe 10 e tau 18. Taua e lou usitai i le Atua. Aua ne i faia lou loto. Aua ne i faia lou loto. O le a le uiga o lea faitau? Faalogo i le Atua ma e usitai i le Atua. E i ai tagata e feagaiga tuai na fai o latou loto. E pei o le tagata lea o Saulo, a. Mo i tupu lava o Isaraelu. E atu i ai le Atua e alu e faaulutia tupu o Amaleka ma, a. Ae alu faasao le tupu o Akaka. Faasao mai ma manupete. E fai lona poto. A ua le faalogo i le mea la e fai mai le Atua e fai. So a fetalai le Atua ia te oe i le mea e fai. Faalogo i le mea la e fai mai le Atua ma e manuia lea. Sau lea o Saulo ma lona mafaufau ua manaia lana mea la e fai. Ae sau ua tau i ai le Atua ia Samuelu, fai mai e le i moe Samuelu i le po, faaali mai le Atua, o Salamo, o faaoo Saulo e fai ma tupu, ua le faia mea ua fai atu e fai. Amen. Vai a e le faia le mea la e fai mai le Atua e tatau ona e faia. E matua le fiafia le Atua, e faanoanoa le Atua. Aleluia. Amen. Le a se mea ua fetalai ai le Atua ia te oe? Aua ne i faia lou loto. E le i faia le loto o Peteru. E iloa lelei lava e Peteru e sa ona faalatalata tagata o Iutaia i le Kolisi. Ae na faalogo Peteru i le Atua. O le taua ia o le tagata e faalogo i le Atua. Fesili mai lea o tagata, o lena toe amata ai toe folafola e Peteru le finagalo o le Alii. Toe faamatala e Peteru le mafuaaga na ala ai ona oo i o i Kaisaleia. O ia sa Iopa. Ae ina ua sau le agelu ia Konelio, Kaisaleia. Tu lila Konelio ma e saili mai a Peteru, tagata la e i ai le upu a le Atua. O la e i ai le faamanuiaga a le Atua. Amen. E le i faia le loto o Peteru. Tele o kerisiano i lenei vaitaimi ua valaauina i le Atua e o fai o latou loto. Fai mai ua fai mai le Atua e fai lea, fai lea, fai lea. Le mea na faasega ai le tupu o Tavita. Ae faitau le Afioga a le Atua, mafai ona faaoso e Satani le loto o Tavita. E faitau Isaraelu. O i ina le fiafia ai le Atua ia Tavita. Aleluia. So o le taua ia o le tagata e faalogo ma usitai i le mea e fai mai le Atua. A fetalai loa le Atua ia te oe, taua ia lou faalogo ma e. Fai mai Samuelu, Saulo, o le a ngā mea e i mai? O a ngā manu e fea i mai? Fai mai, o manu pipeti. manulelei, o mea lelei ua omai e fai. Osi e taulaga i le Atua, fai mai ia tagata o le Atua, o le faalogo e sili i lo le taulaga. Le isi aga e ke aumai ai mea na e fai taulaga, ae ke le o faalogo i le fai mai le Atua e fai. Amen? Ma le usitai e sili i le gao o mamoe popo. A la le mea ua ia Saula. Ina ua talanoa o le a liliu Samuele foi, ae a pau Saula paʻi i le itupa o le ofu. Fai mai na masae le ofu. Talanoa Samuele, fai mai loa Samuele, Saulo, a pei ua masae le ofu, faapena ona sasae ese i le Atua le maloga ia te oe. Ae tuuina atu i tagata e faalogo ma usitai i le Atua. Lea na pue ia Tavita. Ah. Ma le uiga o le tagata faga lea o Balaamu o le tagata e talitonu i le Atua ma le tagata faatuatua a. Ae na feau e le tupu e sau e fetuku le nuu o le Atua. Fai lea o Balaamu faatali, se i ou alu ke fesili i le Atua po o le a se mea e fai mai ai le Atua. Fai mai le Atua, aua e te alu. A o le a le mea na tupu? Alu. Fai la lona loto. Ia o le mea na kiakia atu i le gasigi a lea tu mai le le agelu o le Atua i le ala mai pe ua ua fiu si asigi e alo ese. A la e tu mai lava le agelu ma le pelu. O see e le agelu lona pelu. E a le iloa e Balaamu le agelu lea e tu mai ma le pelu. Mai ua leai se ala e ui ai le asigi, ka oko loa i lalo. O ina na sasa ai e Balaamu lana asigi. Fai mai loa le asigi, Na mea ua e sasa mai ai ia. Ma mea ua tautala le manu lea tautala. Se i tau atu i le perofeta lona faavalevalea. A o le perofeta. Sasa, sasa, sasa. Ua sasa faatolu. Ma le asigi. Lou matai, sa le mea ua e sasa mai ai ke. Ua ia se ua ngai se mea mai o o faaumakea oe. Mai le asigi, e ke le iloa koe le agelu o le Atua le tu mai ma le peu. Ko a pupula loa maka o Balaamu, fai atu, sao a. Aisea? Mai le Atua o le anu ae ua. Aua e ke fetuua le nuu o faamanuiaina. Aua e tau faifai se mea leaga i le tagata o le Atua. Ai le mea leaga lea na fai e Tatalo ma Apulamo ma ia Mose. Faamasino le auauna a le Atua. Tele ia o tagata lea e ola i se vaitaimi e faamasino tagata o le Atua. Ae malamalama i le Afioga a le Atua, e le mafai ona e fai se tala i tagata o le Atua. O le tagata ua faauuina i le Atua. Pe faauu e tagata, fai mai tala a le Tusi Paia, o tofiga uma e tofiga mai le Atua. E faatino e tagata. Aleluia. Ke manatu faatauvaa la i ai. Tatou te manatu faatauvaa i ai. E le i manatu faatauvaa i ai Tavita. Sa kulikuli e Saula e fesioti. Tele avanoa na tuuina mai. Mai soatau pula ia fesioti lou fili. I Tavita, e le mafai ona ou faia se mea leaga i tagata ua faauuina i le Atua. A o le a le mea na tupu i tagata ia o Tatalo ma Apulama? Faifai upu ia Mose o le tagata o le Atua. O le a le mea na tupu? Na faamaga e le Atua, na mavae e le Atua le eleele ae folaola ai. Mai Mose, le Atua ou te le mana'o e oki tagata ia pei o lea ou te tagata e masani ai. Ave i le falemai, tautau le IV, ave i le ICU, tau faaola i le masini. Aveese loa le masini oki, e le o le oki la e manao ai o Mose. Me ou te manao e oti tagata ia i se mea fou e te faia. E le Atua la le mea ua fai mai. Ke manao e vavae le eleele ae folaola tagata ia. Amen. Vavae le Atua le eleele ae folaola tagata. Tagata na faifai upu i le tagata o le Atua. Kerisiano, a e alofa i tagata o le Atua, aua e te fai ai se upu. Aua e te tusitusilima i ai, aua foi e faamasino i ai. Faamasino e le Atua le tagata o le Atua, ae faamasino le tagata o le Atua tagata i le lalolagi lenei. Haleluia. Ae faitau le 19 i le 24. Ia mau lou loto i le Alii. Ia mau lou loto i le Alii. Le a le uiga o le upu ia mau lou loto i le Alii? Tumau i le Alii. Taimi e te talia ai Iesu e ave ma Alii ma Faaola i lou olaga, tumau. Aua ke fe momoua. Tumau i le Alii. E le mafai ona e vaai vavega o le Atua pe a e le tumau i le Alii. Haleluia. Mai tala a Tusi Paia o le tumau seia oo i gataaga. O le tagata na e faaolaina. Amen. Tumau lou loto i le Alii. Mea o se tagata tumau. Aua la o mea faia le Alii ia te oe e te fiafia i ai. Ae a sau le tiapolo e tofotofo oe, leaga e i ai taimi e faataga ai e le Atua tiapolo e sau e tofotofo oe. Ae fesili mai, o le a le uiga o lea tala? E moni ma faamatalaga. A na faataga e le Atua Satani e sau e tofotofo i oe. Faataga e le Atua. Sau Satani fai mai le Atua, feagai ai, na ou feoloolo ai i lalolagi. Mai lea le Atua, ke le vaai le lau aoaoga i ou tagata e sao lana amio. Ah. Aleluia. I ai taimi e faataga ai le Atua tiapolo e sau e tofotofo oe. Ae a sau la le tiapolo e tofotofo oe, ke le tumau lou loto i le Atua. E le o tofotofoga o ia Iobu. Aveese lona tamaoaiga, aveese lana fanau, e oo i lana ava, na liliu le alofa o lona toalua ia te ia. A Iobu la e saga tumau lava lou faatuatua i lou Atua. O le a mea e te le faifai ai i le Atua? Ia vave ai lou e oki. Vave ai le leaga o le mea faifai. Amen. A Iobu e tautala mai e faatusa oe i le fafine valea. A e talia lea mea lelei a oo mai faigata, se a mea e te le talia ai? Kerisiano, e i ai taimi o faigata, mea na tautala ai Paulo ia Timoteo, ia e faamalosi i aso e taugalemu ai. Ia faamalosi foi i aso e le taugalemu ai. O aso e le taugalemu ai, o aso e faigata. Aua ne i galo ia te oe lau ganu i le Atua e le faapea e faigofie. O le ala lea tatou te uia o le ala gaoa, e le o se ala tanu, e le o se ala mafolafola. A fai mai tautinoga a Paulo, o au ou te faagalogalo i mea ua tuanai, ae ou te tamoe punouai i le ala tanu ua saunia e le Atua mo au. E gaoa la le ala. E i ai faigata. I ou po le atunuu e i ai le maamao ma faalaveaao. Haleluia. E le faigofie. Aumai le Salamo 118 lona fuaiupu e 8. O lou faalagolago iā Ieova e sili lea i lou faalagolago i tagata. Aua e te faalagolago i tagata. Faalagolago i le Atua e te malosi ai. Haleluia. Ia ma le mulimuli. 25 i le 30. Ia taua ia te oe le alofa. Ese le manaia o lea fasifaitau. Ia taua ia te oe le alofa. O le a le uiga o lea fasifaitau? Le a sau faauigaga o lea upu, ia taua ia te oe le alofa? O ai le ke alaala mai? Ia le tilotilo mai la mo vaavaai atu. Faauu mai mai fia ai mai. I taua ia te oe le alofa. Le a sau faauigaga o lea fasifaitau? Ha? Faamuamua, manaia. O le a taimi na e fa, le a numera na e tuu ai le alofa? Lona lua, pe lona tolu, pe lona fa. Manaia. Manaia Siosi, lea faamuamua e Siosi. O le uiga faamuamua o le numera muamua. Le a le uiga o lea upu ia faataua ia te oe le alofa? Ia faavae lou aiga i le alofa. Manaia. Aua ne i faamomofu pe ae ia Leaga o isi tagata ia e fesili atu lona alofa i lana uo. O lona toalua. E ese koe ngā mea fai toalua koe fai ma le uo. Fesili atu lea o lona alofa i lana uo. Faamatala uma i lana uo. Mea le fai o lona toalua. E sao? Amen. E sili atu lou alofa, e sili atu ia te oe le alofa. Ae maumau ai le momoko o le tama Soma 3, a. Afai o le tautala i gagana a tagata atoa ma agelu ae leai se alofa. Susu mai pala tagitagi a pa mea taalili i faafofoga a le Atua. Pe tuuina atu lou tino i se susuga, a leai se alofa, e matua le aoga. Le uiga o le Fesi Faitau, ia faataua ia te oe le alofa. O uiga ia avea le alofa ia te oe o se mea e te faapelepele i ai. A. E sao. Fesili le isi upu ia Iesu. O a, o fea ea Tulafono e pito i sili atu o taua? Manaia. Mai loa lea o Iesu i ma, fea, fia tusiga ia. Mareko e 12, 31. Na fatu le Alii lou Atua, ma lou loto atoa, lou agaga atoa, ma lou malosi atoa, fa mea tatau ona e alofa i le Atua. Amen. O le isi Tulafono e lona ai, ia e alofa atu i le lotu tuaoi, ia pei o e lava ia te oe. Vaai, faatauaga i le Atua o le alofa. A Iesu fetalai upu ia. Kerisiano, o lea tatou te i ai i taimi faigata o le olaga. E le o toe faigofie taimi nei tatou te i ai. Taimi lea na talanoa ai Petelu ma taimi ia, o taimi o sauaga o le talalelei a le Atua. Ina ua fasiotia Setefano fai mai ua taape loa lea o le Ekalesia. Ua o tagata ua leai ma se isi e toe tautala i le Afioga a le Atua. Se i vagana tagata ia na o i fea? A sau tatou tala. Anitioka. Ua o talanoa i tagata Iutaia i le upu a le Atua ma le faaolataga ia Iesu. Ua sauaina, ua fefefe tagata. Le uiga lena o le upu e le seiseitia le upu a le Atua. Oe lea ua e faaolaina ma e talia le upu a le Alii, ua e talia le upu moni, ua e talia Iesu, e le seiseitia le upu a le Atua ma feagai ai te oe le upu a le Atua. Amen. Talanoa. Ae alu lou falefaigaluega, talanoa i le Afioga a le Atua. Ina ia ona le tagata na te lua faigaluega faatasi. Ae le o alu fai au TikTok i ngā. Amen. Hallelujah. Fea lava te alu i ai, le uiga le upu e le tatau ona saisaitia le upu a le Atua, o le tagata ua faaolaina. Talanoa i Afioga a le Atua, talanoa e tusa ma le Afioga a le Atua. Fiafia e molimau Iesu, faailoa le faaolataga a le Atua. A faaolaina le agaga o le tagata lea e talanoa i ai, ona faaopoopo, ona fai lea e le Atua o lou pale, e i ai le pale e saunia mo oe lea. Amen. O le tele foi la o tagata e faaolaina, o le tele foi na ou pale. Io la la le pale la faapale ai oe i le Atua pe afai e te le faaolaina se agaga ia oe. A o le fesili, ua i ai se agaga ua ola ia oe? Amen. Oe o se kerisiano nofonofo e le faaolaina. E te le molimau i le upu a le Atua. Aua ne i saisaitia le upu a le Atua, a e alofa i le Atua. Fai mai Iesu ua le fiafia e tautau au i luma o tagata. Ou te tautau foi o ia i luma o lou tama. O le a la le mea o le a tau i le Atua Tama pe a e le sau mea e tau. Amen. Ia o le tatou tala lena i lenei taeao. Faataua ia te oe le alofa. Aua ne i femuamuaai lou alofa. Aua ne i seiloga o se mea ua e vaai i ai ona e alofa lea. Aua o se mea ua e maua. Ae tamaoaiga loa ua le toe faailoga lou alofa. Ae a ona empty lau atoa. Aleluia. Tutusa ia te oe taimi uma. Le leai o se mea, o le iai o se mea, e le o mea na e aveesea ai lou alofa i le Atua. A. Pe e te mai, pe e te malosi, le a le ituaiga tagata e te i ai, pe e te mativa, pe e te tamaoaiga. Ai tala ia Lasalo ma le maua. O le maua, tele ana mea, ae le i alofa i le Atua. Leai se taimi na pue i le maua se avanoa se i alofa i le Atua. A o Lasalo tagata mai, fia ai. A o lona faatuatua ma lona talitonuga, o lona loto i le Atua. A. Ia faapena se loto ia te oe, e ala ona e sau e te gaioi, ma e siva, ma e fai viiga i le Atua. O lou alofa i le Atua. Ae faafefea la ona faatino lou alofa pe afai e leai sau mea e faia? E ala ona e fai taulaga, o lou alofa i le Atua. A. Ke fiafia e lagolago le Atua i so o se mea. Aleluia. E a oe leaga e alu i taaloga le aoga. Ki ngā taugata tiki. Oh. Amen. Ki ngā empty lau pusa aisa. Amen. Ai alu whaatau lau tiki taugata. Inga e sau le kala ku pusa aisa ngā whangwai a mea ia. Amen. E luitau, luitau mo ngākou. Ia sili atu lou alofa i le Atua ngai lo mea uma, ia numera tasi le Atua ia te oe. Aleluia. Le a la se mea e te faia? Fai se mea lelei mo le Atua manu o la e maua lou malosi. Aleluia. Ia faamanuia le Atua i tatou mafutaga i lenei taeao. Agalelei le Atua ia te oe, o lou suafa o Iesu. Amene.